nou bilten Milye Lazournen pour sa Zedi le 22 Zen. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, Lasanble Nasyonal pa'n aprouv mosyon ki demann gouvernman ki provizyon i fer pour bann kategori travayer ki merite resevwar en pansyon spesyal servis piblik i kapab pran zot retret a laz 60 an san okenn rediksyon dan sonm ki zot resevwar. Dan son rankont yer, Konsey Minis in otorize ki en nouvo prozedlwa proteksyon lenformasyon i ganny drafte avek pwennvi manm piblik ki a ganny konsidere e ki apre ganny prezante avek Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Sesel i bezwen met plis zefor kot i konsern sansibilizasyon lo bann risk ki egziste lo internet. Sa i rezilta en evalyasyon ki'n fer lo kapasite pei kot i konsern cyber security. Annou vwar bann nouvel an detay. Lasanble Nasyonal pa'n aprouv mosyon ki demann gouvernman pour met an plas en mekanizm pour ki bann kategori travayer ki merite pour resevwar en pansyon spesyal servis piblik i kapab pran zot retret a laz 60 an san okenn rediksyon dan sonm ki zot resevwar. Lalwa pansyon spesyal servis piblik ti vin an fors an 2017 e ti kouver wit kategori travayer parmi ners, zofisye lapolis, zofisye servis tenny dife e lezot. Le set manm US ki ti la dan Lasanble yer ti vot an faver mosyon e le 22 manm LDS ti vot kont mosyon. Loter mosyon ti MNA proporsyonnel US, Wallace Cosgrow. Lide par deryer mon mosyon se pour ki i annan en mekanizm pour elarzi kategori travayer ki enkli ners, ansenyan, lapolis, dokter ek travayer sosyal, e osi posibilite pour dan lefitir, ofiramezir bann lezot kategori ki ganny idantifye konman merite, i osi kapab ganny enkli ladan. E la, Mr Speaker, mon pe mazin par egzanp bann stevedores. Nou konnen ki lamazorite staff Lafors Defans se bann solda e non pa zofisye. Alor, se normal ki petet a laz 60 an, zot pa pou annan sa kondisyon fizik e moral pour deservi dan sa rol ki zot ladan. Avek menm largiman, Mr Speaker, mon pe demann avek gouvernman alors pour trouv sa mekanizm ideal ki ava kapab fer ki bann travayer ki mon'n mansyonnen oparavan i kapab zot osi pran retret a laz 60 an san rediksyon dan lakantite pansyon ki zot resevwar. Mekanizm ki ganny adopte i ava kapab osi asir stabilite sa fon. Bann benefis ki sa desizyon pou anmennen, a mon avi, i konm swivan. I ava fer ki bann zenn ki swazir pour vin swa en ansenyan, en ners, en dokter, en dantis, en zofisye lapolis, ouswa en ponpye, ouswa menm en travayer sosyal, zot ava annan en larout kler depi konmansman zot karyer. I ava ed bann ki deza dan sa bann profesyon pour pli byen zer zot bann plan retret. Dan son rankont yer, Konsey Minis in otorize ki en nouvo prozedlwa proteksyon lenformasyon i ganny drafte avek pwennvi manm piblik ki a ganny konsidere e ki apre ganny prezante avek Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. E sa pour ranplas sa enn ki'n la depi 2003, me ki pa'n zanmen vin an fors. E Vis Prezidan Ahmed Afif i dir sa nouvo lalwa pou pran kont serten eleman ki deza dan sa lalwa 2003. Sa nouvo lalwa ki pe al ganny drafte i protez lenformasyon personnel ki ganny garde dan plizyer landrwa, ki swa gouvernman oubyen prive. Vis Prezidan Afif in dir sa lankadreman i legal, i met en lobligasyon lo sa bann antite e osi endividi ki gard sa bann lenformasyon pour protez sa bann lenformasyon e pour partaz li selman avek bann antite ki bezwen sa bann lenformasyon letan pe fer kek prosedir ki konsern sa endividi. Lotorite bezwen satisfe ki zot pe gard sa bann lenformasyon dan en fason ki an sekirite. Zot bezwen transparan dan lafason ou ler ou pe enterakte ek zot, zot pe dir ou kwa ki zot pe anmase an term lenformasyon lo ou. Lo lot kote, ou bezwen osi annan sa posibilite pour sa dimoun ki lenformasyon i lo li, lo mwan, par egzanp, pour li ganny akse ek sa lenformasyon. Apre, i permet serten lenstitisyon partaz lenformasyon ek lezot lenstitisyon. Par egzanp, si licensing pe al donn ou en license e ou'n anrezistre en lakonpannyen, licensing bezwen kapab partaz sa lenformasyon sorti kot Rezistrar pour ganny nimero ou lakonpannyen. Akoz li i napa, pa li ki ti donn ou sertifika lanrezistreman. Tou sa bann laranzman partaz lenformasyon ant bann diferan antite, ozordi pe arive li, me i pa dan en lankadreman ki normal. E sa Lalwa i met tou sa la an ord e i fer tou dimoun konn son drwa e ganny son drwa. Sesel i form parti bann pei Lafrik ki son sistenm nimerik i byen avanse, me i annan en mank sansibilizasyon lo bann risk ki egziste letan en dimoun pe servi internet, sa ki an Angle i apel cyber security. Sa i rezilta en evalyasyon ki lorganizasyon Cyber Security Capacity Centre pour Sid Lafrik in fer lo kapasite pei pour cyber security. Rezilta sa evalyasyon, ansanm avek rekomandasyon pour amelyor sistenm nasyonal pei, ti ganny prezante avek Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, ek son bann partner dan en latelye yer. Reportaz Angela Rachel. Cyber security i term ki ganny servi pour dekrir bann mezir ki annan an plas pour protez endividi kont bann latak e vol virtyel atraver internet. En sistenm ki neseser, sirtou avek devlopman ki pe kontinyen arive kot i konsern teknolozi ek internet. Se pour sa rezon ki Sesel in vwar li neseser pour evalye kapasite pei kot i konsern cyber security. Sa evalyasyon i enn ki premye fwa nou fer li. E an grosso modo, sa assessment ki pe fer, se ki i pe mezir matirite nou cyber security kapasite dan senk dimansyon. Well, lamazorite keksoz ki pe ganny fer resorti dan sa rapor, i bann keksoz ki nou ti deza okouran. Me selman, sete plizoumwen nou, lo kote DICT, sa ki nou konnen, me sa assessment li in osi involve bann diferan stakeholders, ki zot osi zot in kapab konfirmen pour dir sa bann gaps ki ti'n ganny idantifye, i vreman sa ki nou pe fer fas avek. Sa evalyasyon ti konmans ver lafen Me, e pandan en latelye, sa group konsiltan in partaz rezilta sa evalyasyon avek Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, e lezot son bann partner. Se Labank Mondyal ki'n finans sa evalyasyon. E rapor final i ekspekte ganny soumet avek gouvernman avan lannen fini. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten Byen Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.